Peali, Neno toca Lilical Tonac. Hoy el sol ha alcanzado su cenit y nosotros hemos llegado a la 10ª casilla de la 14ª trecena, el Tonali Matlacli Quiahuitl, 10 lluvia. Recuerden que estamos en la trecena cuyo regente es Xipetotec, nuestro Señor descarnado, ese que también alude a la fuerza vital de la naturaleza, esa capacidad de transformarnos, de transitar por esta vida ganando no solo conocimientos, sino sabiduría. En el numeral 10 tenemos a Yayauqui Tezcatlipoca, el espejo negro de obsidiana, ese ser maravilloso que todo lo ve, que está en todos lados, que tiene la capacidad de retarnos para que nosotros podamos encontrar en la adversidad los dones, la luz, la inteligencia, la astucia, la capacidad con la que nacemos para resolver las situaciones. Un problema, más que una desventaja, es una oportunidad de crecer. Y este señor Yayauqui Tezcatlipoca viene acompañada de un ave que tiene unos ojos grandes, que nos mira de frente, con unos maxilares, una sonrisa descarnada, que es un ser que va y vuelve del Mictlán, Tecolot, que nos trae noticias, que nos ayuda también en muchas de las historias míticas a salir de ese lugar donde crujen las lajas de obsidiana. En el signo Quiahuitl tenemos a Tonatiuh, nuestro sol, el que va tonando, ese que nos llena de energía, de fuerza vital para salir adelante. Y miren, esta coordenada es muy bonita porque es del rumbo del poniente, del rumbo de las mujeres. El color es el negro. Yo me he puesto hoy de rojo con negro porque de ese lugar, de ese espacio de silencio que es lo femenino, porque también lo femenino, recuerden que habla de contener, de crear la vida, de tener ese útero que es como esa cueva sagrada dentro de la montaña. Estas mujeres que mueren en el primer parto son las que acompañan a Tonatiuh cuando éste va al viaje allá a ese espacio de silencio y de creación que es el Mictlán. Las mujeres poseemos nuestro propio Mictlán, esa cueva del milagro, ese útero sagrado es nuestro propio Mictlán. Bueno, pues este sol que se gestó o que estuvo en la nochecita en ese espacio de silencio y de creación, hoy ha renacido y está, estuvo a las 12 del día en su punto más alto, en su cenit, y con ello arribó este tonali maravilloso, Matlacli Quiahuitl. Quiahuitl, este signo tan bonito, es la representación de la lluvia, o sea que tiene que ver con Tlaloc. En muchas ocasiones lo encontramos así, representado por la cara del mismo Tlaloc. Y Tlaloc sabemos que es ese ser maravilloso que fuera el tercer sol cosmogónico, que terminaría siendo una lluvia de fuego, así que siempre el fuego, el calor del sol y la lluvia se entrelazan. El agua quemada, el Atlachinoli, también es el símbolo del guerrero que camine, que transita por esta cuenta que lo cuenta todo, preparado. Ayer hablábamos de que este ayuno que iniciamos nos permite despertar nuestra intuición y acrecentar nuestra conciencia. En el relato que les conté del viaje del Pochtecatl, ese ser maravilloso entró a la cueva y se encontró con Quetzalcóatl y le dio armas para seguir. Y siguió su camino entusiasmado, y entonces hoy lo vemos aquí en estas imágenes mánticas, en esta que acompaña a este tonali. Ahora trae su bastón, tal vez sea el chicahuastli que porta el mismo Xipetotec, ese bastón que lleva la fuerza vital a donde se planta, y también se ha depositado en su carga un quetzal, la belleza. La belleza porque ha ganado a través de transitar este espacio-tiempo sabiduría. Bueno, pues Tlaloc hoy
es la lluvia que inspira, la lluvia que acaricia, la lluvia que se filtra en nuestros sueños. Y como acompañante de la noche, como señor de la noche, está el corazón de la montaña, Tepeyoloctli. Con todas estas ideas, yo les puedo decir que en el vasto cielo, en el Ilhuicat, donde el sol Tonatiuh danza con su luz y la lluvia, Quiahuitl, este signo maravilloso, desciende como caricias de luna. Surge entonces Matlactli Quiahuitl, un lienzo donde se entrelazan fuerzas y emociones. Es un torrente que fluye entre la calma y la tempestad, como el tecolot que vuela entre la noche y la oscuridad trayendo mensajes del Mictlán, recordándonos que somos tanto sueños como tierra. La lluvia que se precipita no solo es agua, es un elixir de renovación que fertiliza la memoria de toda la humanidad. En su caída nos libera de las cadenas de la obsesión y el perfeccionismo, arrastrando las angustias y quejas como hojas secas en un arroyo. Cada gota es un susurro de Tepeyoloctli, el corazón de la montaña, que nos invita a recordar que la vida es un ciclo de siembra y cosecha, de luz y sombra. Quiahuitl es la dualidad de lo suave y lo feroz. En su forma más suave es la brisa que acaricia, despertando la creatividad y la belleza dormida en cada ser. Pero también puede desatarse en tormentas, agitando las aguas de nuestro ultramundo y desafiándonos a confrontar lo que hemos reprimido. Así, Quiahuitl, la lluvia, se convierte en un espejo humeante de obsidiana, reflejando nuestras verdades ocultas y brindándonos la oportunidad de renacer. Todos aquellos que sean Matlactli Quiahuitl sepan que han nacido bajo un signo cargado de nubes de promesas, que son capaces de transformar la sequedad en abundancia. En su viaje, como es Tepoztecatl, arrasan obstáculos y también encuentran equilibrio entre su determinación y la pasividad de la que a veces tienen que echar mano, evitando que su fuego interno se convierta en una devastación. En la imagen del signo Quiahuitl, seguimos con la cuerda de ayuno, pero ahora tenemos una tecocoli. Circundado por la cuerda del ayuno, el Nezahualli, nuestros pensamientos flotan como flores y mariposas, emergiendo de la caracola del tiempo. En el mundo onírico, hoy somos la lluvia que nutre un árbol lejano, una corriente de sueños que se desliza sobre el mar de la imaginación al tiempo que las sombras danzan en el rincón de pupilas contraídas. Más aún, somos la lluvia acelerada, gotas congeladas, perlas de Tlaloc, recordatorio de que en cada tormenta hay una oportunidad para renacer. Así, Matlactli Quiahuitl se convierte en el símbolo de nuestra conexión con el cielo y la tierra, un momento en el que la vida y nuestra esencia están en un flujo constante. Somos agua y somos luz. Cada uno tendrá que atender el jardín interno que tiene. Hoy está el sol presente, está la lluvia, están todo lo necesario para que nosotros seamos como esa tierra fértil. Que todas las semillas de nuestro jardín interior germinen y florezcan, así como esa planta del maguey que antes de morir hace una florescencia amarilla. Si estás en ese momento de transitar, deja atrás lo que ya tuvo su propósito y renuévate. Renuévate y siente la lluvia recorrer todo tu cuerpo. Puedes cantar esto: oh Matlactli Quiahuitl, en el cielo de tus lluvias, bajo el manto de la noche, donde el eco de la luna susurra secretos antiguos, te invoco, fuerza de vida, alimento de lo que florece. Eres la caricia de la brisa, el murmullo en la penumbra, lluvia que toca la tierra, que despierta a los que duermen, a los que han olvidado su esencia, recordando que somos polvo de estrellas, hijos de un cielo que nos abraza.
Tepeyoloctli, guardián de la montaña, late en un abrazo fuerte con el agua y en cada gota que cae una historia se renueva, una memoria se alza como el tecolot que vuela entre sombras y luces, entre el silencio y el clamor. Oh, lluvia de ideas y sueños que arrastra las dudas, te ofrezco mi corazón abierto, mi alma en busca de sentido, porque en tu torrente hallo la fuerza para seguir, la vida que germina en lo oscuro, la esperanza que florece en la montaña. Kiawit, espejo de obsidiana, reflejo de lo que somos, en ti se entrelazan los destinos, las luchas y las victorias, el ser y el no ser. La paz y la agitación en el vaivén de tu esencia encuentro mi voz, mis raíces, mis alas. Así celebro hoy tu llegada, con cada rayo y trueno, con cada lágrima que se transforma en risa, en luz, en vida, porque en ti, Matlactli, Kiawit, la tierra se viste de esperanza y en tu abrazo la humanidad se recuerda a sí misma, se eleva a sí misma, se renueva en este eterno ciclo de amar. Y nuestro conjuro es el siguiente. En este amanecer, en este despertar, como el rocío matutino, yo soy la gracia, yo soy Kiawit. Entonces soy la lluvia que, flechada por el sol, por Tonatiuh, se despliega en colores que subliman el ser. Yo soy la inspiración del poeta, el arrullo de los corazones. Yo soy el aroma a tierra fértil donde todo germina. La lluvia que he soñado tantas noches hoy brota hacia todos los rincones. La lluvia sobre los árboles, la lluvia sobre el mar. Hoy yo mismo soy Matlactli Kiawit. Un placer compartir. Si te ha gustado esta lectura, dame un like. Recuerda, suscríbete en mi canal en YouTube, Lili Caltonac. Y también me puedes encontrar en TikTok. Y recuerda que Lili Caltonac no te abandona, te mata.